Yanımızda özen edi. Özende şeyde dut direkleri, beyaz soyu, qara soyu, al soyu, barıp özenge tüşip, bek nomay suv olsa, bitam ayta edi, Suv alıp ketedi sizge, nomay suv ketse, tüşmeñ özenge dep. No, say suv olsa, öyle temiz suv aqqanda, birimiz direkke çıqa edik, ekincimiz etegimizni köterip, direkke ketirip, bitama, qarbabama aşata edik direkni. Olar da bir vaqıtta pişmey edi. Başta pişe edi beyaz dut, soñ qara dut pişe edi, soñ al dut avle. A bağçağa barğan soñ vapşe nefesiñ tutıla edi onlarnıñ qoqusından, dülberliginden. Başlay edi başta yañı mayısta qarlar qaytqan soñ başlay edi aqbardaq netmege, sarı çiçeçikler, adlarını doğrusını bilmeyim, men ufaq edim. Anamlar bile edi. Cıyıp kele edik. Er ne tapsaq cıyıp evge ketire edik. Sevastopol yaqın edi. Gece-kündüz bombalar urıp, biz nettik, qorqa edik. Gece olsa, evde yatmay edik. Ne içün deseñiz, Samoletlar bir-biriniñ artından kete ediler, bomba taşlay ediler. Yahşı da bizim köyge, köyge tüşmedi bombası, a qayalar arasına tüşip, o taşlar patlap, çoq adamlarğa zarar etken edi. Yañı cenk başlağanda. Sevastopol yandı. Biz prâmo qaltıray edik qorqqanımızdan. Paşteşti bir on, 15 kün gece-kündüz bombaladılar. Podvalda paşti 44 senegecek oturğan podvalda. Evimizde. Evde. Kimse duymağan. Kim, bizler de bilmedik. Tolko anam aş alıp kete eken, i to gizliden. I başladıq ağlama, anam ayttı, Ağlama, qızım, yardım et mağa, dedi, bir-eki bir şey alayıq, degen. Qarbabam, almañ bir şey, bizni atacaqlar, öldürecekler, dep, bir şey aldırmağan. Er kez ağlay. Kimse, kimse ne etip qorqqanından, episi atacaqlar dep, arabalarğa yüklep, araba, bitli, laşıq, sasıq ayvanlar tutqan vagonlarğa bizlerni qoydılar. Sıq bir-birimizniñ üstüne. Uzaq bir Kirgizskiy avulğa alıp kettiler bizni. Bek raytsentrden bek uzaq Kirgizskiy avulğa alıp kettiler bizni. Bir suv yoq, aş yoq. Bir üzbekniñ evine ketirdiler, olar ğarip, özleri fuqare. Yerleş-yerleşmey bizni anamı alıp kettiler pamıq ne çarlasına, pamıqnı çapalamağa, daa yañı başladı ösmege. Stavok bar, a o stavoknıñ içine at da suv içe, qoy da suv içe, eşekler de suv içe. Ne isteseler o suv içine yapalar, a o suvnı cemaat içe. Soñ özbekler ayttılar, Suvun alıñ, tursın da, qaynatıp, eki-üç kere qaynatıp, marlâdan süzip beriñ balalarğa, ölerler balalarıñız, dep ayttılar. Qarbabam barıp bir qoy alğan, o qoy da Arıq 5000 kümüşke ne kelecek? Bir arıq, bir ufaq qoyçıq. Onı ne eti bar edi, soydı qarbabam, ne eti bar edi, ne yağı bar edi. Kemiknen teri. Ana, anavı terini, bu qoynı kemikleri bitkencek aşadıq, emdik, doğrusını aytqanda, pişirip avle suvuna. Terisini avle anam keseknen av tüküni lezvinen temizley edi, a o terini suvğa qoya edi, a onı çaynay edik saqız yerine. İ yutqan yerimiz de ola edi. Ana, aytacağım, musorkağa bara edik. Yañ başladı ot çıqmağa, ot barıp cıyıp aşay edik. Ya napayıq? Aç, aç, açlıq. Qış başladı, anam çalışa edi, a o yaş balanı maña qaldıra edi, on yaşına edim, on, no, on yaşına olacaq edim. O altı yaşına, altı aylıq balanı maña qaldıra edi, i altı yaşına qardaşım da. Qardaşım yardım etmeye tırışa edi. No, aytacağım, a o özbek oğlanı bizge pence, qamışnı barıp urıp, penceresini de qapata. Qapı yoq, pencere yoq. İ qapısını da qapata da, anam soñ işke kite, o özbek oğlanı soñundan bir kelgende illâ bizge bir şey ketire edi, acıp, ne etip. No, biz pek çoq qıynaldıq açlıqtan. Ot aşadıq, ne tolko aşamadıq. Musorkadan barıp cıya edik qalğan qartop qabıqlarını avle keçe. Meni nişan etti, bez, bez razrışeniya. Vobşem, no, aqayım yahşı çıqtı, yaram. A men bek istedim oqumağa, uje azırlene edim veçerniy institutqa, o vaqıtte veçerniy institut edi, bar edi. Altmış biñine keldik, mında aldıq saray. Yağmur yağğanda o ev çökti, a o tatar evleri eken. Yol öksek, a ev alçaq, a o suvlar bütün bizim evge kirdi. Vobşem, bütün şeylerim ğayıp oldı, olğan şeylerim. Eski ev, eki köz, ne, ne peçkası bar, ne gazı bar, ne suvu bar. Bir dlâ blizira bir batarey, bir dane zalda batarey. Oğluma aytam, ana, dey, bizim propisa, propiska yapmaylar, dey, işke almaylar, dey. Men mecbur oldım bu evni almağa, dey. Biz asret edik Qırımğa, Vetanğa. Men anam, Vay, Qırımğa barsam, öyle otçıqlar cıyar edim, dedi. Öyle otçıqlar cıyar edim, men sağa er şeyni ögret, sen doqtur ediñ, dedi. Onıñ içün anam pek asret kitti Qırımğa kelmege. No, men anam içün yaşayım. 87 yaşına oldım. Biñden Allağa biñ şükür, bu yaşqa kelgenim, qorlanğanım közüme körünmey. Balalarım raat yaşağanına quvanam.